Kulumak Dischabil Esili Kakwa Jesucristo Jois Ibaon San Marcos Salikutanaan nakiku kishkere Numeko kung pagkalipalaw. kunak akses chakrabe litinamit keshkamle Jesus seri huku arkwi kwan ke halang chik huku keoch maningre tohanak kwakli khunim lakatsuti utlishka okli palau nashkutri seri huku akyo chino hake huku shpan Jesus kwan chi ishbe yoji kwar chishbel sok sholom keraxi utkeshkere Atzolonet mamaka nakakwahke naktoso Jesus ke ahro kishkosli utkeshkere li palau Mat chokin, chanaka. Kichanakli utkichal khunim la tuktukilal chirishchikan kishkele Jesus reblich solom Kaut nak aholeshi, kaut nak maka e papa. utkhunim la shiv ki oksa sholeb nikeshkichiri bilebrit Ani putain nakatli ik utipalaw nge pawachiru Ratin likakwa Ikilban kulamingin